na na Avange bengekwenza da mina kuwe bekusuka ngaphakathi avange bengekwenza dali mina kuwe bekusuka ngaphakathi uthanda umuntu isinqumo dali ukhetha ukuhamba ngeke ngizime kodwa inhliziyo iseyiyaliya engathi kuthengwa mina wekuphela likholo Yo, andibelieve. Hayi cha ebuhlungu ngcini. Hayi, ayisesipoho siya. Hayi, no asisipoho. Sigadle kuqala kunabo uzobona bengekazi ukuthi bazokugadla imaka ngoku lantwana le ngisifelele sibethe bullethe eziyi-2 ufuna kanjani kodwa hey into athi ujule apha le ndawo ya bayidule apha ngole ntwana kodwa inayo ibullethe poison athi zitheni khutshiwe kaloku khutshwa phaa ekliniki laba bayinetlise fast ya hayi ndiyayivumela ke loo yefethu alikholelo le sithethe Dona fethu siyazapha ayichaka kubi insanga wena fethu hayi lesikere sakho sesentsango okay kanmema serious maybe siche dana la idea tikwana la wena mjidimele fethu amagustinyo nyonyo wandanga kubona unsimbi yene mayisuka kwayena zimlengela lefipa uma 26 manje tushuthi sijikela nyangani zoyikizongo zantwana ngazi jebela ngale gani yazo ayinceda agani wekho somthethweni ayinceda buya yaza kuthi ayinceda afoni ngithetha ngawo ngabani nawe ongekho kuthi nawe nje soyithuba wasuka ngalapha thina siyafika wefoka off ngicabana ndoni ngo kodwa na ukwakuthi wena akunceda akusekhaya sana that is cup of land siyakhula innocent yo hayi leli ngilifana ezathi zibalekile foni izolo kodwa mtshana utata mkwadi benimlinde agalele e10 besegalele e9 benimlinde agalele e10 bezambona xa ninomsini
Hayi mtshana, ngeke ndizibethise mna. Ungncama uthi ndiligwala, anolwa ningekho mntu ongazonqanda. Kodwa namtshana funeka kufundisa ikarati. Yabo mtshana, ayiqondi ikarati mos. Kung fu. Yamazi kung fu? Uyafuna uba Michael Jackson? Funeka kufundisa uweza Michael Jackson wena. Yho, Michael Jackson bethe zawe. Yho, banesweet esport sakhe. Yho, uyamazi? Michael Jackson, Michael Jackson. Wena mtshana, uzaphuka wena. Bana nangesini womtshana. Khumkile? Sezikabani? Sezam? Nasini mna nje mtshana. Nasini mna. Yasibona isini apha. Asikho. Wasikho nje mtshana. Hayi nguboy nesini. Uboy? Uboy waphi ngoku lo? Uvelwethu. Umamboyi. Ubranti. Mamba ibhokhwe. Wayenzani ibhokhwe umamboyi? Yoligazini ibhokhwe liko. Ukhwela ibhokhwe. Ndiyanda yakhe. Ndithi mamboyi ibhokhwe. Ndayiqonda ke ngoku mtshana. Ndayiqonda ste. Mtshana, bazuzondihlambela ikawusi. Yazi apha ekomini mtshana, bohlamba ikawusi. Hamba. Ngibona nale nto agoloza wena. Hamba, bohlamba ikawusi kothini. Inana le nto iyandiqhela. Futhi, mandingenzi into apha endlini. Le ntwana le. Andizaba ndiyiqhatha yi-10 cents, ndithi yi-10 rand. Abantwana bayaqhatha. Nathi sasiqhathwa ngelo xesha lakudala. Uyahamba ndilala. Sowuzigqibile? Zuthi kanti uzirobhile. Uzirobhile. Yho, awusola mtshana. Yazi mtshana, wena mtshana. Kodwa unjalo nje. Uyawazi nje amantombi. Engathetha kwezi stock city. Wena mtshana. Uyazidalela. Anza kushiyela mtshana. Phola. Akushiyela malume. Isankulu le. Afana noba isaphele. Uyayiqonda? Uliqonde mama. Yho. Jonga mtshana. Njengoba sondihlambele ikawusi. Asosuwasha izitya. Ungalibali ukorobha. Kwathini ungalibali ukorobha apha? Yepha koledi la we. Uthi bakunike imali yombane. Ngicela yombane. Malume. Mtshana. Sesitya simdaka. Angithandi sizelana. Tata uMandela. Ubulewe ngibani? Mtshana. Uciva. Yazi ndizalwa izolo. Uciva ndizalwa izolo. uMandela bevele endabeni ngoku. Apha ngo-7. Bevele endabeni uMandela. Hayi, arasapho lo. Njani kuninthe yini? Hayi in. Wena mshana. Uyancama umnjawu nje. I want